Pangnan jensalo wak ra·enganon, wakni bilsiko ma·sina gita jotton ka·bo mo. Jako ma·sina gita jotton ka·bo. Uni gitesa na·song jilbone, unosa na·songna loss ong·joa. Da·ode na·song jabri ong·pa wakko ra·emna bilsisa jilgenchim ong·ode, mai ong·gino? Uade wakde dal·dapjasoka. Uade na·songni cha·ani, breaniosa loss ong·gen. Unimin uni kri hisapemnade, jilbo mo, jilemna, na·song pale galaiabojok. Aro breeding-ode mai dakana, na·song wak bimako jensalo ra·enga mo. Wak bimako ra·engjok, baita jao, da·si agana mo, baita jao, set watna man·a? Ja8, ja9 mo, ba ja10 mo. Mong ba·dakoba na·song safe side dona sikenchim, ba·atna sikenchim. Ja12 mo, ja12 ba bilsi 1 mo. Kena biparangde ja10 ong·on, ba ja9 ong·on, mature ong·aia mo. Tade, jensalo wak bimako ra·enganon, da·si agana mo, sok pute, rong 12 ong·gipako ra·na gita nanggen. Maina dake aganenga ma·siama? Nichibakni aganatni, me·chikma dolchini. Dal·batana mada. Ha? Dal·bata. Dal·batana ong·jane. Maina nama bi·sana jilenggenchim ong·ode, bi·sanasa jilenga mo. Bi·sanasa, breeding-na made bi·sana jilenga mo. Bi·sa duate jilna mo. Dal·aba dal·a pulpi ore. Da·ode chanchipe na·song wak ra·bajok. Da·ode bi·sa dujok. Bi·sa duade da·ode mai dakana. Sok putede baita? 12rangsan dongaengchin, mang 14rang ba·jokode, mang 13rang ba·jokode, mai ong·gino? Dikjajoka. Uni giminsa, uako champina gitasa bang·bata changan breeding-na jilgiparangde, sok pute, rong 12 ong·gipako sandie ra·na gita nanga. Ua dakoba rong 11, rong 12 dongane. Niebo na·song. Donga. Mo, uako nigrikemnade, ra·na gita nangane. Unosa, na·song ua bate ba·genchim ong·ode mo, unode na·song nirokna gita man·a mo, na·song name, maibana extra dake dud on·dakna gita nangjajok. Da·o baksako de wakrangara exotic breeds-rang mo, a·palchini ua dung, dung mane de ua, mane gipokgiparang ring·o, wak gipokgipa, bisong baksako de mai dakana, bisongde mang 16rang ba·a. Unode mai dakana, mang 16rang ba·a ong·ode, sok pute komigenchim ong·ode, dingtang dud kamna gita nanga. Unosa, na·a ua mortality mo, mortality ba bi·sa sianiko champina gita man·ane. Aro minggipanara, jensalo wak bimako i·enganon, bisongara baita changna maibana man·a, bi·sa duate jilna man·a? Bilsi changgni inina. Bilsi changgni. Ua pangnan aganonga, chenen songnoko dake jilgiparangba mai dakana. Wak bimako bilsio changsasan bi·sa duataia mo. Bilsio changsasan bi·sa duatgenchim ong·ode na·songna loss ong·gen. Wak bimako na·song bilsi changgni duatgenchim ong·ode na·songna profit ong·enga. Maina nokko changsa ba·aigen, ba·anon bisong mangdok mangsni mo, komibatgipa. Dake ba mo. Da·ode na·song bi·sako mangdok mangsni ba·genchim ong·ode. Changgni ong·genchim ong·ode, bilsio ong·ode. Mang 12 ong·gipa mo, mangdok ong·genchim ong·ode, mang 12 ong·o. Mang 12 chang 3000 dakatjok. Halako hisap. Onade batang. Ong·ja, pero ia context-sa. Komi. Bisong changgni ong·ode 3000 dakat. 3000 man·jaenga da·ode. Unode na·songni income batangenga. Batangenga. Uni gimin pangnan bilsio changgni bi·sa duatna nanga. Baita jana okokeako ma·siama? Wakrang? Bijao service provider-rang awareness. Ua 14 days mo, anga salko aganatengane. Ko chanatode, ja 3 okokia mo, gestation period ine agana mo, okokiani somai ine agana mo. Da·ode na·songara pal ra·na skang, maidake ma·sina gita man·ana. Bipa a·mako. Ua important. Maina nomangba na·song maidake pal ra·atgen ong·jaode. Mo? Maike pal ra·atna, maike bipa a·mako ma·sina gita man·a? Sign dongaia. Sign, mai dakgipa sign-rang? Ua bisongni, ua simsakgipa biapan chakrai rai rai. Aro? Aro? Kratcha·ani ong·ja mo, iade mo? Iade na·song ma·sie ra·na gita nangane, kratcha·ani ong·ja mo? Aro gipin sign. Cha·a ringa komia, aro? Bang·a sign mo? Aro maia? Aro biparangko gadodo dakaia. Bipa ba bima skakoba gado dakaia mo. Aro ging dike joka mo, ua bi·sa rama gita ging dike joka. Uakoba nina gita nanggene. Aro unbaksana mingsa technique-ara maiba mo, bimako dike kangkario dike rimjete nio. Bisong tom·tom ong·genchim ong·ode bipa a·ma ong·gen. Ua technique-ba donga mo, an·ching mande nio. Bisong tom·tom ong·genchim ong·ode uno bipa a·ma ine ma·sina gita man·ane. Ua dakgipa signs-rangko na·song ma·sina gita nanggen. Breeding-na jilgiparang mongsongbate. Ma·sina gita nanggen mo. Maina unosa na·song bipako bimani nolona ra·napna gita nanggen. Ong·jaode mamung saloba bimamung bipako apsan donbrenabe. Donbregenchim ong·ode mai ong·gen? Dagrikgen. Dagrikgen, mata bua man·gen, nikode infection ong·gnok mo. Uni gimin mamung saloba apsan donbrena gita nangja. Ma·sina gita man·gen? Uko ma·sina gita nanggen mo? Bipa amtaijajokha. Da·ode ukora maike bipa ama amjakora maike ma·sina gita man·gen? Ong·jaode na·song baita ja pregnant ong·enga ukon ma·sijaoba. Ong·ja. Oko donga, baita jana oko kenga ukon ma·sijaoba mo. Na·song see rakkina gita nanggen. Ong·ja. Da·ode mai dakana bisong. Bi na·song chanchipe da·al pal atjok mo. Da·al pal atani gimin sal 21-ni ja·man bipa amama amtaija. Uko nibojok. Sal 21-ni ja·man bipa amtaijagenchim ong·ode oko kea ong·jok. Unode na·song ianonin bipa ra·atani ja·man gnigipa sal mo. Unonin chanbojok. Unonin pregnant ong·enga. Oko keaha. Unoni chanenani unode na·song basako bi·sa dona am·enga, uko ma·sina gita man·gen. Maina bi·sa dona skang wak bimana tarisamsona gita nanga mo. Da·si aganangenba mo. Biaprangko tarisamsona gita nanga. Uni gimin na·song tarisamsona gita man·gen. Iako see ra·rikbo mo na·song ma·sina gita mo, maina noba, jokko dago mo, chingaba gualaia mo. Iaba nitaitatna nangaia. Uni gimin na·songba see rakkibo ne, unosa na·songnaba altugen mo. Chanchipe na·song da·al wak mangsa ra·bajok. Wak mangsa ra·baani ja·man na·song wak manggipinko ra·bana sikgenchim ong·ode mai dakana, mamung saloba wak gitchamming, gitalming apsan donbrenabe. Maina noba na·song mai sabisiko ra·baenga ua wakuko ma·sija mo. Uni gimin pangnan wak manggital ra·bagenchimode ua wak manggitalkode jasanade dingtang donbo. Uno sabisirang mesokjagenchim ong·osa apsanona ra·napbo ne. Unosa na·song sabisiko champengna gita man·gen. Mo? Uko dakgenma? Bai dingtang kae donbo mo, apsan donbrenabe ne. Jensalo gital wakko na·song ra·baenga ong·ode na·song ua wakko gitcham na·songni wak pal jilgipaba apsan donbrenabe. Maina unoni sabisi batna gita man·a. Na·song maina ma·sija mo. Mai dakgipa sabisiko ua wak gital dongengen mo. Uni gimin uako champengna gita ua quarantine period ba isolation period ine agana mo. Uako pangnan ja·rikna gita nanga ne. Unosa na·songni jila ka·anioba sarangoni dike champengna gita man·a mo. Dike sarimna siarangoni champengna gita man·a. Da·oda nibo ASF uarang dal·bee spread ong·enga mo. Uani gimin African swine fever. Ianide vaccine-ba dongja. Aro treatment dongja. Sajokode mai dakana, gimikkon den·rongromesa galna gita nangaia. Aroba ua biapsan ong·ja, ua sagipa wakkosan ong·ja, uni sepang jolo donggipa kakket mo. 10 meters-ni gitade, ua donggipa kakket den·e galna gita ga·a. Maina noba ia sabisira, ua saaba an·tang baksan ong·gija, je sepang jolo donggipa wak gimikkon den·e galna ga·aka. Unasa na·songko champengata mo. Uni gimin wak gital ra·bagenchim ong·ode na·song pangnan jasanade ba 30 days mo, 30 days-nade na·song dingtang kae rakkibo, dikena na·song nibo sama sajaenga. Sajagenchim ong·ode na·song apsan donbrena gita man·aia. Dikemna jensalo na·song ia breeding-rangna aganenga, jensalo na·song wakrangko gital stock-ko ra·baenga mo, dingtang donaha, apsan donjok, na·song gimikkon palwate galmanaha mo, palwate galmanani ja·man na·song gital ra·bana skang na·song pangnan wak nolrangko su·galchengna gita nanggen, phenyl-rangchi ba fumigation ine agana ua potash-ko so·emnade, wal·kuchi rongtalatna gita nangchenga mo. Unosa ua jo·ongrang sia, uni gimin na·song uarangko dakna gita nanga. Aro na·song jensalo wak nol rikenganon age balwa ra·gipa mo, balwa ramao rikna gita nangja. Aro sal nanggipa biaposa rikna gita nanga, agre chi bang·gipao rikna gita nangja mo. Na·song uarangkode ma·sia, ma·sitokama? Maike site selection ka·na gita nanga? Ona, daode mo, ia na·song agrepile balwa re·gipa rama mo. Uanode mamung saloba rikna gita nangja. Maina ine agana uno sabisirang ua balwa gita re·bagenchimode uako saa napna man·gen mo. Uni gimin pangnan Balwa jokgipa ong·na nanga, dakgipa balwa rama ong·na nanga mo. Uako sandiatna gita nanga. Aro sal napna man·esa pangnan shade-ko ba waknotko rikna gita nanga. Maina ua salara natural maiba mo, disinfectant ine agana mo. Sabi jo·ongrangko so·ota mo. Unigimin jo·ongrangko so·otna man·na gita ua sal nanggipa biapko rikna gita nanga. Sal nanggipa mane ua dakbe teng·takgipa ong·ja mo. Sal nanggipa mo. Ua biapko sandina gita nanga ne. Aro chi man·gipa ong·na gita nanggen. Maina inoba na·song waknolrangko su·galna gita nanggen. Dekenade, na·si agana mo, a·salrangni giminba agana ineba na·song. Na·song a·sal tariama taritokja? Da·ode taribo. Maina na·song dakne me·su ge·na, imna me·su isle cha, maiba mo na·song. Mitchiani katta dongja. Da·o an·ching mitchiatgenmo wak ki·na. Na·song alurang cha·enga? Cha·ama cha·jaenga? Aluko maike ge·enga ma·sia? Mande ki·chisa ge·enga. City-oniko bisong septic tank-oniko ra·angenade, bisongni ua alu ge·gipa a·palona watbrakatagena. Ua dakgipako an·ching cha·enga. Mang wak ki·na maina mitchigen mo. Mande ki·kon cha·enga. Mande ki·ni bikoba alukon cha·enga mo. Mande ki·ni a·salko. Oh, mande ki·ni a·salko. Unigimin wakni ki·ani a·salrangko tarina gita man·gen. Dakoba a·sal tarienganon mamung saloba. Anga ia bang·bata songo nika, matchu ki·e a·sal on·engana nongo agana. Ki·e tangakon basakobade mitamde me·surang on·ate. Unode mai ong·gen? Iasa sigen mo, cha·sotasa cha·sotgen. Maina inoba bilongen acidic ong·a. Jensalo ua ki·e a·mang pil·aha unosa on·na gita nanga. Unosa a·sal ong·gen, a·sal nanggipa ong·gen. Mamung saloba matchu ki·e chan·gimikko donatnabe. Na·songni me·su ge·giparango ba ku·rango. Unigimin uako na·song a·salko nameke tarina gita nanggen. Unode na·songde unode a·asa pil·gnokba. A·a pil·genchim ong·ode na·songna bilongen a·sal nambegipa ong·gen. Aro uko moemnade na·song taria ong·ode na·song ua a·sal nambegipao na·song palna gitarangba man·a. An·chingde a·sal paltokja dakoba, Khasi Hills-rangode paltoka a·salrangkoba. Wak ki·niko tarigipa a·salrangko pala bisong. Baitake palenga ma·sia? KG-o 15. KG-o 15 dake palenga bisong. Bisongde profit man·enga unikoba mo. Bisong. Unigimin an·chingba ua dakgipako ja·rikna man·genchim ong·ode an·ching A·chikranaba nambegipa ong·gen mo. Dakemnade, minggipinara biosecurity ine agana mo. Maidake an·ching ia wak jila jilgenchim ong·oba an·ching maike an·chingni noksul songsulna sike sabisirangko ra·bajana gita mo. Uarangko champengna gita man·gen. Aro minggipinara, da·si agana mo antibiotic, oxytetracycline-na ua, maini agana, oxytetracycline-ko bang·bata sandibata, ceftriaxone-na, ua gipin gipin antibiotic-rang donga mo. Alamala saenganon antibiotic on·emna namata jokon ka·a mo. Mamung saloba antibiotic-ko skatang on·a. Maina inoba antibiotic-ko da·o on·engjok. An·chingna on·enga, wakrangna on·engjok. Da·ode mai dakana wakrang antibiotic-ko chanchipe na·a, jat 12 ong·gipa mo, jat 12 ong·gipa wakna antibiotic-ko on·jok. Antibiotic-ko on·ataha. Antibiotic-ko on·atjok mo, rongsa. Da·ode, antibiotic on·atani ja·manon na·song antibiotic be·enni wakni be·enoni ong·kate na skangan na·song uko den·e paljokde chanchibo mo. Den·e paljokode mai dakgenna? An·chingni ua wak be·enkode ra·e cha·gnokba mo. Cha·ama cha·ja? Da·ode ua antibiotic-kora an·ching mandeona sokangno. An·ching mandeona sokangna, an·ching ua antibiotic-ko jakkaljagenchim ong·oba, ua antibiotic dako, dike dakgipa wakko cha·genchim ong·ode, pangnan cha·genchim ong·ode, ja·mano sagenchim ong·ode, an·ching ua antibiotic-de kam ka·ja sokangchim. Uakon antibiotic resistance ine agana. An·ching ia bilongen issues ong·enga. Maina inoba bang·bata changon mai dakgipana, wak do·o jilgiparang. Maina commercial-nasa jilenga. Mandeni health-nade chanchitokja, mande antibiotic on·e jiltokenga. Dakoba, ua antibiotic mandeona soknangenga, ukode bisongde chanchijaengjok. Dekena an·ching mandeo antibiotic resistant ong·enga, ukode chanchijaemna bisongde palaenga mo, an·tangna profit-kosa rikenga. Dakoba an·chingde, an·ching an·tangtangan ino jilemnade, an·tangtangni be·enna chanchiemnade, nameke jilna gita nanga mo. Antibiotic-rangniba withdrawal period donga mo. Chanchipe, na·a ceftriaxone-ko on·atjok mo. Ceftriaxone-ko on·atjok. Ceftriaxone ia antibiotic-ni withdrawal period-ra baitana? 15 days mo. Ia ceftriaxone chamko ia antibiotic-ko on·ani ja·man, na·song sal 15-ni ja·man ba sal 17-rangni ja·man donggenchim ong·osa, unode antibiotic be·eno dongjajoka. Unode mamungba ong·jawa mo. Cha·na gita mamungba ong·jawa. Unode mandeni effect dongjawa. Ua dakesa an·ching jilna gita nanggen. Gimiksangko. Aro vaccine on·genchimoba vaccine on·ani mamung saloba de·na. Vaccine-ba mandeona, beno donggenmo, an·ching mandeonaba sokna gita man·a. Uni gimin, pangnan vaccine-de, vaccine so·ani ja·man, at least 3 months-ni gitade na·song jilbomo, ini ja·mansa na·song palbomo. Uni ja·rikna gita nanga ne. And biosecurity measures. Mainanoba an·ching mandena bang·a sabisirangkon ra·bana gita man·amo, matburingrangoni. Da coronavirus-koba nikenga, iaba matburingnisamo. Dako an·ching mandena batna man·a. Ua dako sabisirang dongamo. Uni gimin ua aro ian ua sabisi bata baksana an·ching an·tangtangan ia dakgiparangkoba antibiotic resistant-rangkoba an·chingona ra·bagenchimode man·gen. An·chingde ambinode mandeode antibiotic samkonba, an·chingni sammitingrango sabisiko chanchina sam jakkalnan man·jajoka. Maina antibiotic kam ka·jajoka an·ching mandena. Ia case-ko anga Jowaio cha·ronga ne. Ma·gipa aro degipa, bisong salantin do·o ra·e cha·amo. Degena cha·ode sajok. Saode ja·mande antibiotic so·oba kam ka·jajok. Maina ua antibiotic-ara bisongara salantin system-o dongani. Ua antibiotic-de kam ka·jajok. Baitaba ge antibiotic-ko bisongko test ka·e nia, antibiotic resistance ong·a. Ge 16 ma 17 mancha bisong antibiotic-ko try ka·e nia. Ua test ka·ani dongamo. Uako ka·e nia. Antibiotic sensitivity test-ko ka·e nia. Bang·bata antibiotic-an bisong resistance ong·a sajok. Maini a·selna nangba, ua an·ching jilakanio simsakgija jile minademo. Simsake jilgenchimoba antibiotic on·e jile minade withdrawal period-ko senggija den·e pale minade, mandeona sokate minade, antibiotic resistance-ko ong·ata. An·ching uarangko champengna gita nanggen, an·ching jilakaniko an·ching nameke mandena chanchie minasamo, an·ching be·enna chanchi, mandeni be·enna chanchisa jilna gita nanga ne. Dakeminade, minggipin topic-de zoonotic diseases. Zoonotic diseases inon matburingoni sabisi mandeona batgipamo. Ide bilongen important ong·a ne. Mainanoba ia sabisirangoni an·ching mandena batgenchim ong·ode, mandeni mandenade batjamo, ian bebera·ba bilongen saatgen maskode siarangonaba sokatamo. Uarangko champengna gita nangamo. Uni gimin anga mingsa minggni zoonotic diseases-rangni gimin agangen ne. Brucellosis. Brucellosis ine agana. Ia brucellosis sabisiara maidakana? Na·song cha·ronga donga. Bi·sa stillbirth ine agana. Okkosi atchigipa, miscarriage ong·giparangko, abortion ong·giparangko nikenga. Wakrang ba matchurang. Nikama nikja, bi·sa sia atchigiparangko? Noamo, ua dakgipa sabisirang ne. Aro uasan ong·ja. Ia sabisiko maidakana, iara mandeona batna gita man·a. Mandeona batgenchim ong·ode mandeode high fever ong·gen. High fever ong·eminade, jakrang chibol dakemina sanaba jingno high fever ong·eminade. Aro sterile ong·ata, sterile ong·ata. Ua mandede mamung saloba bi·sa ba·jajoka. Ua dakgipa sabisi batna man·amo mandeona. Me·asako, me·chikkoba. Uni gimin dakgipa sabisirangko cha·rongengon na·song pangnan glove ganesa ua bi·sarangkoba galeminade, maiba rongtalateminamo. An·ching nameke cho·eminade, gopeminade, ia chunrangko nongeminade, udapeminasa gopna gita nanga. Skang galna nangjamo. Ia sabisirangni champengna gita. Dakeminade, bang·ende agana nangjamo, disease-rangni gimin dakoba na·song ma·sina gita an·ching champengna gitamo, zoonotic disease-rangko. Minggipinara Swine erysipelas. Ia sabisiara wakrangora maidakana? Fever ong·gen, dakeminade be·eno dake gitchakgeminade, diamond skin disease ine aganamo ikon. Dakeminade wakni be·eno nakatgenmo, uko nikna man·gen. Jensalo dake na·song nikenga, aro na·song bang·bata songon dangkapgenchim ong·ba, wakrangna algenchim ong·ba na·song pangnan wakko dangkapani ja·man an·ching sanitize, ia Dettol-rangchi an·tangko nameke jaksueminasamo, aro je ba·rako na·song wakrangko dangkapengamo, ua ba·rako okeminade su·eminasa nokrangona napbomo. Ong·jaode ini mandeona batna man·a. Mandeonaba apsan dake nakatgen. Ia sabisiko chinga cha·ronga, angni poraimitingmo aro changsara, angni Jowaio kam, Jowai mane Ferry-o kam ka·gipa miting ne. Mandeona bata, Jowaio ia, Mizoramo chingni cha·ronggipade mandeonan bata. Chinga aganachim biko, Simsakonin, da·o bia wakna ka·saemnade bia simsakjakon an·tangko. Degena bia dake jakgimikko dege gitchak gitchak bia nana. Unigimin, na·song dakgipa service-rangko chinga mitingode na·song simsake an·tangna simsakemnade nirokpabo mo. Degena minggipinara. Ukode na·song ma·sim. Agana nangjok. Musugen, ram·gen, jegita cha·ani uno biljawa. Ua dakgipa ia service-rangba mandena batana. TB-de inenba mandena batana na·song ma·sia mo. Ia dakgiparangko tarigimin na·song same simsakbo. Anga iako bang·e agana nangjawa. Dekeminade minggipinara swine flu. Flu-kode ma·sia mo, swine flu. Ua dakgiparangde an·chingde da·o dipete chagrongja, ua service-kode. Unigimin anga uni agana nangjawa. Dakongba jensalo na·song ia brucellosis aro swine erysipelosis mo. Erysipelas, iarangko chagrongenga, uno na·song simsakna. Aro TB-ba an·chingo basakobade anga cases nikenga. Da·o manderang ma·sija, cha·aba cha·ja, milaba jegita cha·aba milja ine sandile mo. Da·o maini a·sel cha·enga ram·enga, uarangkoba, busuarangkoba bisong sandija, nirokja. Unigimin, na·song jensalo wakrangko nirokenga, uano na·song nameke simsakbo, aro maidake saenga uarangko na·song symptoms-rangko ma·sina gita. TB ong·ode busugen. Cha·genchim ong·oba miljawa. Dakgipa greng guasun agalaigen mo. Nikaigen. Matchuba dake dakaia mo. Apsanaia. Aro ia diseases-ko ere zoonotic diseases ine agana mo. Mandena batanggipa. Gipin service-rangara, mai dakgipa service-rangara. Na·song ide an·ching common ong·a. Ia, dandruff dake mo. Ua skin disease. Chagronggen, ide bang·ako nika, skin disease ong·a. Ua service-de mai dakana. Vitamin, minerals chu·ongjani a·selsane. Vitamins, minerals chu·ongjani a·selsa. Uno na·song deficiency diseases ine agana mo. Minerals-rang, vitamins-rang chu·ongjani a·sel. Ko man·enga mo, skin disease man·enga. Ua dakgiparangko champengna gita na·song mineral-rangko on·na gita nanggen. Mineral-rangde, na·song mineral supplement-ko ra·na gita man·gen. Ba mineral an·ching me·surangonikoba man·a mo. Me·su ba bijakrangkoba on·na gita man·gen. Bang·bata changon mitamde wak silenganon cha·ani baibaiko on·enga mo. Ige ua gittang me·su samjakrangko on·ja. Uarangko on·genchim ong·ode deficiency diseases-rang na·song chagrongjawa. Zinc deficiency ong·oba na·song ua bigil dake ua gilgap gilgap dake ong·katgen mo. Ua dakgiparangkoba na·song chagrongna gita man·gen, zinc deficiency ong·genchim ong·ode. Unode mai dakana na·song zinc deficiency ong·ode na·song mineral supplement-ko ra·ena gita man·gen. Aro zinc bang·gipa maiba mo me·surang uarangko na·song on·na gita man·gen mo. Ta·milang mo, ta·milang. Aro uasan ong·gija subabul, ua dakgiparangkoba on·na gita man·a ne. Aro te·rongrangde dakpile vitamins aro minerals bang·a mo, te·rongrangkoba on·na gita man·a. Aro te·rongni somoi ong·ja ong·ode na·song ia re·surangko on·a mo. Re·surangko, uarangko on·na gita man·a. Da·ode mai dakana na·song re·surangko on·genchim ong·oba bang·bata changon mitamde den·chimchimja. Dakoba jensalo wakna on·enganode an·ching den·chimchimna gita nanga ne. Maina wakrangde an·ching gitake monogastric ine agana mo. Ok rongsam dakgipasa. Matchurangde ge·gittam dakgipa donga, ge·bri dakgipa mo. Wakrangde dake ong·ja. Unigimin an·chingba maiba den·chimchimesa cha·enga mo, rate chondatesa cha·engaba. Ondaken wakrangaba bisonaba den·chimchimesa on·na gita nanga ne.